Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini kita mau persiapan bikin airnya ya. Ini pancinya belum ada, belum dibikin. Rencananya mau dipasang airnya nomor 5. Nanti umpannya biar tenggelam pakai ini umpan, kalau bahasa Jawa bandul kelem, agak berat ini untuk nanti besok di laut. Oke, lanjut. Jomol rumah dapur. Putar. Oke, sudah panjang ya, kita langsung ke diikat. Melintir. Iya. Satu kali lagi biar kuat, enggak lepas ini. Oke, kita tarik. Oke, dua. Nanti di sini bandul yang bawahnya harus dipasang 5. Kita tarik, set, tarik, set. Oke, sudah kuat ya posisinya. Biar pantangin nanti besok di laut. Ini untuk biar rame-rame ini kelincingan.
karena nggak ada kili-kili, kita sambung aja manual. Manual aja langsung. Satu kali lagi ya, kalau nyangkut bisa lepas. Oke, udah jadi. Dua mata pancing nih, tenggelam agak kuat. Siapan besok trek ikan laut. Sudah siap, nanti pasang ini kalau sudah oke. Oke, biar rame. Kalau udah ada ikan nyangkutin langsung gerak. Oke. Merakit satu lagi ini punya Mas Jamal. Besok lanjut minum susu dulu. Oke, ini sudah printer tiket. I know I would be nothing without you. So lean on me whenever you have to, my dearest friend. I love you more than I can. Jadi sambung. I know I would be nothing without you. So lean on me whenever you have to, my dearest friend. I love you more than I can. Banyak banget. Hah? Ini itu belau, oh mau buka. Nih, kayak penamu nih. Ya, akan lagi mangkat ya. Oke, sudah selesai yang dua biji. Mas Jamal.
normal. Thank you. Lanjut besok strike di laut lagi.